Cabo Verde vai nha terra, boi di me Undi ki mãe ta leba-bu na nha mé Morabeza sabe sem igual é la ki ten Gente, mi kuzê ki N ta faze di nha vida? Omi, abo nton bu ka sa ta larga garafa grogu nton pa bu ba buska trabadju? Fatuka, bem fatuka, mi ketu na nha kau, xintadu na paz di Deus, ta bebe, ta kume, bu ta ben logu ta gera ku mi, fatuka. Kuzê ki N fase, fatuka? Ah, ago pa larga bebe, fatuka. Fla-m kuzê ki bebida faze-m. Bebida nada ka faze-m. Ah, bu atxa-m ketu ta bebe-l, ta bebe-l ketu, fatuka. Ah, pa larga-l, bo se kuzê ki sta li? Bo se kuzê ki sta li? Modi? Ami des ki N kaza ku bo, ami é so prubléma na nha kabésa, so prubléma na nha kabésa. Ah, Deus, nhu libra-m des kastigu. Ki kastigu, Fatu? Fla-m, ki kastigu bu Fatu ki bu ten? Ah, mi N da-u krias, N da-u krias propi ki N sa kuatu e perdi konta. Dja sta na novi, ka? Ah, dja sta na novi. Novi rapasinhus. Ah, Fla-m bo, falta algun kusa? Algun dia falta algun kusa na kasa? N ka kria-s tudu ti ki kria un un. Ah, gosi N ka sai undi ki es sta ta anda na mundu. Ah, bu sabe des? Manxi, bu da algen so arroz seku pa kume sima ki algen é peru. Arroz seku pa tu, arroz seku pa tu. N toka arroz algun dia faze-u mal. Ah, ami N kria na arroz pa tu. Ah, desdi pikinoti, manxi la na arroz, manxi la na arroz. Kuzê ki arroz faze-u pa toka? Ah, modi? Arroz, ku fala ma di arroz, doi. Oxa! Bu prajá ku ta kanta ta ta rabeliba na bela pensa ma kuzê? Bu ka oia modi ki sta? Bu ka oia modi ki sta? Bu atxa ma é so fartu ki sta? Na bu sa bazaba tanbê. Tudu gopu modi mi ki ta faxi ta trabadja di ki dan ta trabadja ta da dinheru ta kunpra ta fika bazofa. Ma kantu dia ten ku ka trabadja? Kantu dia ten ku ka trabadja? N sai ma situason sta konplikadu pa li. Ale ku mininu tudu na mundu ta anda, ka tene sapatu nobu, ka tene kamisa nobu. Si da un kazu pri pa nu ba praia, e kuse ki es ta bai? E pa muda nel nu sol pa nu bai? Deus ta da. Fatuka, mi sai ma situason sta konplikadu, mininu. Dja foga ku kusa. N sai ma situason sta konplikadu, ma Deus ta da. Ka preokupa, mi propi N tene planu. N ka ta da spedienti. Si es pon vistu na pasaporti, Fatuka, N ta ba Kosta d'Agu, N ta mura nhos vida. Bu ta bai undi? N ta ba Kosta d'Agu. Ala nu ku 9 mininu na txon di pa mi toma konta del ku ma 2 dentu bariga pa mi sabi del bu ta sai bu ta ba Kosta d'Agu. Mas kuzé? N ka intende kel ultimu parti, Fatuka. Mas, mas dos! Fatuka, bu fla dretu! Fatuka, dos kuzé, Fatuka? Fatuka, splika-m kel dos la. Bu atxa ma é so fartu ki N sta? Bu atxa ma é so fartu ki N sta? Fatuka, mi sai ma kumida ka falta na kasa. Ha? Ali o mo ki bu ten bariga la ta bai. Ha? So, so aros, so aros ku stangulori. Ha? Bu kre fla kuzé? Bu kre fla kuzé? Kel dos ku ta fla-m la é kuzé, Fatuka? Fatuka, ku bo ki N ta papia. Ami dinheru N ka tene, prubulema N tene na kabesa. So na kabesa, Fatuka. N ta pensa mi so na kabesa. Kuzé ku ten na bariga, Fatuka? Kuzé ku ten na bariga, Fatuka? Fatuka! Ka bu fronta-m, bu atxa ma kusa ki nu faseba na kel dia ma ka fika nada? Oka, kuzé ki fika, Fatuka? Dja sta na novi ta bai, Fatuka! Kuzé ki fika, Fatuka? Ba ta fla ma fika. Não, ka fika. Fatuka fika. Fatuka dja bu fika doso. Fatuka, ami un so un ki N poi, Fatuka. Modi ki ta fika doso, Fatuka? Modi, Fatuka, modi! Modi, Fatuka! Fatuka ba ta fla ma tene doso. Dun bes asi, Fatuka, ami so un ki N sabe poi. Nu ten novi fidju, Fatuka. Bu un tras di otu, Fatuka. Ma dos dun bes. Fatuka, fla-m kel é modi ki kontise. Fatuka, xa faze un pergunta, Fatuka. Batuka, na bu família ten algen ki kustuma pari dos, Batuka? Na nha família ten, Batuka. Bu ka konxe nos prova, Batuka. Nha família ka ten. Ma mi, família di meu é só un, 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 un. Agora dos un bes. Djobe li. Pra já, ami é un ómi responsável. Mi N ta responsabiliza pa nha atus. Asi, dja da kazu, nu ka privini. Ma omi li, ami kel un N ta asumi. Pa mi N sabe ma un pode ku el. Un é di meu. Ago kel otu, Fatuka, kel otu, bu ta odja kenha ki poi. Bu ta djobe kenha ki poi ta asumi. Pa undi ki N ta bai? Bu kre pô-m pa larga mininu na kaminhu? Tuka, ami un é di meu, Fatuka, ma dos go, Fatuka, dus mola, Fatuka, dus mola, Fatuka. Ui, ki dia na mundu! Omi, mi kabesa ta bai, ami N perde konta, dja sta na 9, staba dretu, ago, mas dos, kantu ki ta fasi? Kantu? É bo ki é fadigadu, é bo ki é fadigadu. Na kel dia N papiaba ku bo, N fla-u pa nu ka fase nada. N ka papia ku bo? Bu ka papia ku mi? Bai, dos bes. N da un bai, dos batuka. Modi batuka? Modi? Omi li, pra já N ten xate ku bo. Traze-m un pitada. Un kuzê? Un pitada tabaku, batuka. Dja lisensa, bo buska trabadju, bu trabadju. Oi, nha mãe, kuzê N ta fase, Deus? 12 mês, 12, 12, 9, más 2, 11. Kuzê ki N ta fase? Xa-m bebe. Bebe é soluson. Pamodi si N ka bebe, N ta mata algen.